Mu myit zinli ga ginra, Muse deng 105 kaw, mu ahkran de htaw shalai na, ginshau mawdaw ni lawan n lu shalai nna, aten na la ra ai majaw, namsi nkau hten yen mat ai manghkang byin hkrum nga ai re hpe chye lu ai. Ginshau si htaw mawdaw la ni kawn, ya aten hten yen mat ai ginshau si ni hpe la kabai kau nna, ngam ai kaja ai namsi ni hpe gaw, Muse ginra manu hkyam sa ai de dut jaw ai lam, Miwa asuya kawn kun rai htaw shalai ai lam hpe, masam maram ladaw hku sha naw masat ya rai nna, ya aten du hkra Miwa hkran de htaw shalai ai ginshau mawdaw sanit sha naw re hte, ya aten Muse deng 105 kaw Miwa hkran de kun rai htaw shalai na matu, mawdaw tsa kaba hkring nga re hpe chye lu ai. Lai wa sai Nawamba 26 ya shani kaw nna, Miwa asuya kawn, Muse, Chyinsan Chyaw, shagit hku kun rai htaw shalai ai lam hpe tara shang hpaw ya ai majaw, Miwa hkran hte htaw shalai na matu, kun rai mawdaw ni la nga ai rai tim, Miwa asuya kawn policy jahkring hkring galai ai majaw, gatlawk manu gade nga ai hpe mung, tup hkrak masat lu ai lam n nga ai ngu, Muse ginra kun rai hpaga galaw masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Miwa asuya kawn kun rai htaw shalai ai Muse, Chyinsan Chyaw, shagit hpe, Covid masa a majaw lai wa sai June 8 ya shani kaw nna, tsep kawp pat kau ai hpe, Nawamba 26 ya shani bai hpaw ya ai rai nna, masha pru shang shagit ni hpe gaw, April shata kaw nna pat da ai hte, ya aten Miwa maga hkran nna, Myen mung masha ni hpe sha naw shalai ahkang jaw ai re hpe shi sawk Munja tang madun da ai.